Church choir ho, Pathen in phattheina boh untin, Pathen vahchoi la nasah nauva. Chule nute hon jong vahchoina la sahna ho le thil dang dang a prize tamtah nan la u hi kipa um mama jingin, kei le Mamang kaloipa jong hampha kakisa lhonin, Pathen in nan manchahna ho kahung mu lhon hi mantam kasa in. Church thusim a Martin Luther in Bible kasim ngap lou teng le, katao ngap lou teng le, vahchoi la kasa ji e ati na. Vahchoi la sah hi Pathen mite a dinga halna le Pathen toh kihoumatna ahin. Martin Luther in asei be kitna a chun, vahchoi la sa thei lou chu pulpit a jong din da hen ati na. Thu jong sei da hen ati in. Vahchoi la sah hi i Pau Pathen kipana ama i hounau ahin. Pathen in tuni chan eipui uvin achaini chan a, plan le program dungjui a chu sun program ho jong aum thei le seminar pung minute 30 chai jong le chomcha loipa ama hi church history langa, MTh ahin Serampore noiya chomcha seminar ho jong class la a, tulai eiho langa doctrine boina jat chom chom, doctrine kibahpi lou, kimvel a cheng ho a kona i boina ho a kona hi ama toh phat i man khom diu ham ti lunggel ana hi in, ahinla Pathen plan nidang phat dang jong hi khat in tin aum thei poi. Hijongle Pathen in nilhah seh le kikhopna ho phat pha eipe thei un Pathen i thangvah uvin. Tuni lha in Pathen thu a chomcha ina houlimna ding uva kadei chu ahile, Matthew bung 6 chang 9 le chang 10 ana sim u hitin, i Bible uva thulhun thah a Matthew bung 6 chang 9 le chang 10. Matthew bung 6 chang 9 le chang 10. Hitichun nangho jong natao teng uleh hiti hin tao uvin: Vana um ka Pau, namin kija hen. Nagam hung lhung hen. Vana nalungchan akim bangin leiya jong nalungchan kim hen. Nalenggam hung lhung hen. Pathen koma taona nei ute. Lungsetna kidim ka Pau Pathen, tuni lha neipuina jal uvin, hilai muna nathuhinga Pakai kitilkhou kit ding le nathuhing te ho ngai dinga phat pha hun pha neipeh jeh uvin, nakoma kakipah un, kipa thu kasei un ahi. Pakai, tuni lha in kalungkot te ho nangin hong inlang, nathu neihil nom u, nasei nom u nangin hin sei dingin, nacha hatlou neidinpi a, nangin keiho jouse dinga nathu a kona kal khat kal ni tahsanna a sebena le nangma toh kinaina ahi theina dinga phatthei eiboh ding uvin Pakai Jesu minin kataovin ahi. Amen. Naovin slide a khat khat in ol ol in ache dungjuiyin eibolpeh untin. Tuni lha a kathupi dia kadei chu ahile, Pathen thupi isei diuva kadei chu ahile, nalenggam hung lhung hen. Nagam hung lhung hen. Vana um ka Pau, nagam kalah uva hung lhung hen. Pathen lenggam iti tengle agamgi neilou. Gam jouse Pathen a ahi na. Gam iti tengle chun leiset mihem gel dingin gamgi aumin, leng aumin, mipi aumin, chujou tengle sepai army aumin, gamgi aumin. Ahinla, i Pakai u Jesu chun thu ana seina lah a, miho ana hilna lah a, cross thu jong ana seipoi na. Houbung thu jong ana seipoi. Ahinla aman aha sei pentah chu ipi ham iti ahile, Pathen lenggam. Pathen lenggam chu hoiya um ham, khilanga um ham, khulanga um ham tin ho lou. Pathen lenggam chu naho lah a um ahi, ana tin ahi na. Chule Jesun naho lah a mi phabep hi Pathen lenggam chu loupi tah a hung kumlha, ahung um, amu masanga thilou din aum uve, ana tin ahi. Jesun Pathen lenggam ana tekahna a chun ankam mu toh ana tekah. Ankam mu hi neocha ahi, ahinla ahung kehdoh tengle lentah ahung pha in muchi lah a len pen pangin achunga vacha ho abusa ji tauve. Pathen lenggam jong chu ankam mu tabang ahi. Akipatna, Jesu Christa ihuhhingpu a ikisana, ilungsunga ipoma, hinna inei a, penthahna inei nikho a chu neocha khat kipana pa chu hung len, hung len, hung len a, eia kona miho tamtah phattheina hung channa pa chu aseina ahi. Jesun Pathen lenggam chu atekah kitna a chun chol tabang ahi. Changlhah ahilou ahile, ata maida, mehnu chun puri ampiam asemna dinga, chol neocha khat akoi ahile, jingkah tengle bread sem hon hen tin na, lenpi tahtah ana pha ji chu, ipi jeh ham itile, achol chu asunga na atoh ji ahi na. Jesun Pathen lenggam chu mi pakhat in, sumkolvei pakhat in, aveilena chun ipi abol ham iti ahile, nei le gou tamtah manlu tah khat umna agamudoh in, ahung kile in, anei jouse chu ajoh in, hiche song mantam chu achoi. Na. Jesun Pathen lenggam atekah kitna a chun lengpi leilhou dinga kinganse ho, kitah lou jeh a, achapa asol a lei neipa chun, O, anei agou lo ding pa hung tai, ama that uvin tin, pampai leu hen alengpi lei eiho a hi ding ahitai tiuvin. Ahinla, lengpi neipan hiche sohgilou ho chu polam muthim a apaidoh ding ahi ana tin. Chujou tengle Jesun Pathen lenggam ana tekah kitna a chun tamtah vei hi Jesun Pathen lenggam, Pathen lenggam, Pathen lenggam ana tin ahi na. Hilai Jesun aseina a chun mi pakhat in achanu, achapa, moulopna ding kat ta ding thu isei uvin, moulopna ding a mi jouse akou a. Bu lam in ta, me lam in ta, moulop phat jong hita, golvah phat hita, akikou ho hung lou. Hiche phat in aman asohte asol in, cheuvin lang, lampam a, daipam a cheuvin lang, koi hijongle namu chan gakou uvin. Ijeh inem itile keiman kakou ho chu ane dinga lom ahipouve. Na, Juda te, ahiloule kiletsahna, lalna, kithupisahna a dim jeh a, Pathen lenggam a lut theilou ho ding. Hiche jeh a chu mi vaicha, genthei, ahilou ahile pampai a um ho, chu jouse chu hunkhom uvin, ka in dip uvin. Ajeh chu, adinga kagot ho hi, achang dia lom ahipouve ana ti. Mihon Pathen lenggam ana pom dan hi, tulai in jong, eihon jong. SA itiuvin sun le jan in, itaona ho jenga jong, houin sunga jong aha gintim tan. Hinge idei u chu ahi. Pathen navah tah a, chamlhat tah a ihouna diu chu lenggam, gam separate administration, UT with legislature chu idei u ahi. Ahin tuni in hiche Pathen in gam le go chu eipe tauhen lang, kivaihomna chu eipe tauhen lang le, ipi gam iso diu ham? Kani pur iso diu vem, popi pur iso diu vem, louchang pur iso diu vem na. Mizo ten vang, Pathen in Mizoram, Mizo gam eipeh u hi ama natohna dinga eipeh u ahi ti. Nungah gollhang in jong missionary, pastor ikimupi jousen jong Mizo ten gam inei uva ahile, Pathen in anatohna dinga eipeh u ahi ti chu. Tuni in eihon gam Pathen in eipeh diu hitama jongle, kitha gamna ding le kimat gamna dingin iso diu vem? Tuni hin Pathen lenggam a um achate hon ibonchakeiva igel diu hi tuni lha in kanom in ahi. Kum 1000 masang chun, kum 1090 AD chun, Russia gam, Europe gam a Christian hon Israel gam chu Muslim ten atoupha tauve, cheu utin gachamlhatsah ute atiuvin, crusade thumvei livei Bernard of Clairvaux kiti holoi lamkainan ana cheuvin. Abang le ajo lou teng ule Pathen in chapang ho a kona, ajeh chu Bible a chapang ho lungtheng ahi kiti jeh a, chapang ho makaisah leu hen Palestine gam, Israel gam chu chamlhat ding ahi tin, chapang tamtah Germany a pat, France a pat ana pui uvin, ana cheuvin ahile, molsang a kalna uva baraf lah a thi loi, kol a khel a loi, tui lah a khel a loi, mi tamtah in soh le sal in akimat gam uvin, hiti chun chapang tamtah jong ana thi uvin. Hiche ho lah a sepai jalamkai khat chun ama lamkaina in campaign abol in mi tamtah Israel agalhung uvin, tulai Israel itiu. Lampi a chun Juda te amumu ho chu ipi ati uvam itile, ka Pakai Jesu that nahiuve atiuvin amaho chu athat uvin. Palestine gam agalhun u chun gal nasatah maiya Muslim ho toh gal akisat jou u chun ipi ti ham itile Jerusalem khopi chu alut tauve. Alut jou u chun Jerusalem houin umna mun, hilai mun a chun nasatah in sun nilhum kei in chemjam in gal akisat uvin. Nana in nilhah lang in gal ajou uvin. Hilai a chun asepai jalamkai pa chu athisan chu tan chan chan, khup chan chan hin thisan anoh e atiu chu na. Hiche thisan anoh chun gal ajo a, melmate ho tamtah atha jou chun, achemjam hi adom in van lang ave in, Jesu, nanga dinga Jerusalem kalah ahi na. Jesu ven chemjam hi, nanga dinga Jerusalem kalah ahi. O, Jesun vana pat in hin vesuh hen lang hile, hiche captain pa koma chun, kei mi that dinga hung kahipoi na. Nang nachemjam a mi lol naban tan a, mi natha a, athisan natanchan namalchan chan a napal a, kei a dinga bol a nakilah a, kei vang michonse ho amangsa holdoh ding le athisa kaithou ding le amangsa ho holdoh dinga, huhhing dinga hung kahi, ati chu na Jesun. Luke bung 19 chang 10na a chun Zakai te insunga, Mihem Chapa chu amangsa holdoh ding le huhdoh dinga hung ahi, ati. Zealot hon jong Pathen lenggam chu chemjam a lah ding ahi ana tiuvin. Tuni in Pathen lenggam hi itobang ahidem? Eihon iholhol u SAUT kitipa chu Pathen lenggam ahi nadem? Hilai muna chun navah tah in, kipah tah in, Pathen vahchoi in, Pathen na itong thei nadiuvem? Hiche taona Pakai Jesu in natao teng uleh pray in this pattern. Hitabang hin taovun, pray in this manner. Hitabanga hi tao ding ahi. Hiche Pakai taona hi taovun hilou chu. Hiche tabang hin, hiche nasei dungjui hin na. Vana um ka Pau, namin kija hen, nagam hung lhung hen. Nang le kei in Pathen in niseh a itao diuva adei chu ipi ham itile, Pathen lenggam hi leiset a lhung hen. Na, insunga lhung hen, ilampi uva lhung hen, ikholai uva lhung hen, ihoubung sung uva Pathen lenggam lhung nailou ahile lhung hen. Hiche chu hichu natao dinga adei chu Pathen in. Hijeh chun hiche taona hi nagam hung lhung hen kiti hi khatna a evangelistic taona ahi. Missionary taona ahi. Evangelical ho taona ahi na. O Pakai, salvah soh loi in, twikhanglen gal a miten na, huhhingna kipana thupha manbei a hop dinga natepsa chu, O Pakai, salvah soh loi in tuni in selmat lei noi lah a, kachateu lou ne ai ne a lum ho, ahilou ahile Bethel lei noi a jingkah nilhah a lou le ai kikap ho, PWD department thah hung kondoh a lamlen sem ho kachateu, vutvai a khui le tui chap uva leiset a lamko lai sem a box khat toh sum dong ho lah a, O Pakai, salvah soh loi in na. Khatvei beh amaho khu ingong koi uva itaopi kha uvam na. Ahou insunga chu la ikikhop uva, kipah tah a Pathen ivahchoi uva, anatoh ding isei u le la kithemsel, Hallelujah, praise the Lord, amen itiu. Ahinla apolanga muthim, ikholai sung, iveng sung, igam sunga um nalai, natao kha am, Pakai, nagam hung lhung hen. Vana nalungchan akim bangin leiya jong nalungchan kim hen. Vana chu Pathen lungchan phatseh a kim ahi. Akim louna mun chu leiset ahi. Hijeh a chu Pathen in, Jesun asei chu, natao teng ule leiset a jong Pathen lungdei bang kim hen, alungchan kim hen ati chu. Tuni in i Pakai u Jesu in Modi ahung ni bang chun, Molnom a pat, Salbung a pat hung hen lang, Lanva chan ham, Ngathal chan ham, Thingkangphai chan ham khat, sun in i Pakai u Jesun hin jot pah ta hen lang le i ati dem? Na, Jesun amu ho, nilhah le thusei in Bijang a kikou hen lang, kiseisah le vang, angai ngam koima kium lou maithei ahi na. Camp abolnauva nupi khat apengthah in, nilhah in testimony asei ding phat in, ana ngai un lang, kajonpi ho jouse tun lhah amin kahin sim ding ahi atile, pate ho jouse apotdoh tauve ati dan u ahile, houin sung khat a, i Pakai u Jesun tuni lhah in a testimony, athilmu ho, athilto ho asei ding hita hen lang hile, angai ngam vang ilhom maithei diu katahsan in ahi. Na lenggam hung lhung hen. Evangelical Church kahi tia ikiletsah mama jeng uva, houbung dang ho sanga jong missionary lungtup nei ho, missionary ngaisang ho, Pathen lenggam natoh ding ngaisang ho, i napao hi thilpha ahi, hatoh atoh ding ahi. Ahinla, O Pakai, kamit u hasah in. Nalungthim suna ho a chun keiho lungthim jong suna in. Nakapi ho chu keiho jong kamuna diuvin kamit u hasah inlang keihon jong kap unge. Nadangchahna ho, nagilkelna ho lhagao a, keiho jong hiche hoa chu dangchah ding le gilkel dingin Pakai nalenggam lhunsah in hilai a. Nalungthim neipen Pakai, nangin na nasah ho nasa dingin Pakai ti hi tunin itaonau ahi nadem. Jim Elliot le aloi hon ipi ana bol uvam iti ahile, Ecuador gam a sil lou cheng lou ho lah a, mihing jeng jong uicha tobanga bu ne nalai, sangkhol toka cheng lou, nihchen pon sil sil lou ho lah a, Pathen thu gasei ding chu tengcha toh chemjam toh hing ahi jeh u chun, lenna in aloi ho toh aleng jiuvin. Von aga kheh lhahpi jui uvin, neh le chah tuitui mithai aga pe jiuvin, hitichun abol un ahile, phatante atiu khat hin, ipi abol am itile, nikho khat chun taona anei uvin, alennauvin aga chulha tauvin ahile. Hiche nikho chun, hiche tribal ho, Ecuador gam a tribal ho chu, ipi ana ti tauvam iti ahile, ana kina tauvin. Jim Elliot le aloi ho chu tengcha in ana sunlih tauvin, ana that gam tauvin. Ajingin hiche athana ho thu ahung kithang tan ahile, amaho hol ding chun lenna in atim atim in hitichun a area lah chu aga hol tauvin ahile, a pilot pa in ahol ho lamkai koma, Lamkai pu, Jim Elliot athina mun chu ken kahe ti. Ahol lamkai pa chun, nang pilot hija, nang iti nahet ham ati ahile, Jim Elliot chun jani lhah a houin sunga thi ahitai. Ipi jeh ham itile jani lhah a houin a thuseina a chun kei jong kajaovin. Hiche houin sunga chun Pakai, hiche Ecuador gam a sil lou cheng lou hon nang nahetna ding ahile, kahinna latan tin, jani lhah a pulpit a kipedoh ahitai ti chu. Hallelujah. Pakai a dingin hilai mun a chun athitai. Aji le achaten hahsa asa mama jeng uvin. Adehset in achapan agel them thei poi. Apa thatte chu meithal kichoi a gatha ding atup ahin. Nikhat hi anu in hilang gam a chu natoh ding dalhah ding anop lou jeh a na atoh toh na lamin. Phat chomkhat jou chun hiche tribal hon Pathen ana tauvin. Ole achapa chu agache in ahile, apa thatpa chu houbung lamkai upa pastor ana hitan houbung a dingin. Ama chu aman tha ding agon ahinla, alungsunga lunghanna ho jouse chu Jesu avet ahile, ngaidamna in adim tan, apa ana thatpa chu baptize akibolsah in na. Ama chulai mun a achapan jong huhhingna ana nei tan. Mihon Pakai ahetna ding le huhhingna thupha amuna ding ahipou le, Pakai, kasum, kasel, kahoina, kaboltheina, kanei, kagou, kahinna jeng jong Pakai nadei ahile, penge, ti ding ngapcha nungah gollhang ho. Jim Elliot ho kum 22, 23 ho bep a khangdong anei nalai in. Ahinkho Pakai a dinga Ecuador gam a tengcha a sil lou cheng lou hon dotlih dinga ana kipedoh ahi ti thusim a imu uvin. Anina koi ham iti ahile David Livingstone ahin. Ajinu Moffat pa chu Africa gam a missionary ana hin. David Livingstone hi scientist jong ahin, lekha them tah ahin. Ama jong Africa gam a che ding agot lai chun, Africa gam hi avet na ahile meikhu akitungin, amun amun a meikhu akitungin, aman jong Pathen koma taona anei in, O Pakai, hiche Africa gam hiti sunga muntina meikhu kitunga gamsa toh chengkhoma jel le vei helou ho lah a Pakai, nasol, neisol nomna mun penpen a neisol in, amavang nangin neilhonpi in, neidalha hih in, Pakai neilhonpi in. Pakai, nalenggam Africa lhung hen. Nalenggam Africa lhung hen. Chomkhat jouvin David Livingstone in Africa gam a na atohna a chun, aloi hon lekha ahin thot uvin, David Livingstone, nang kithopi dingin homeboat hon mi kahin sol nom uve, alampi itobang hiding ham atile, David Livingstone in lekha ana thot kitna a chun, lampi aum ahile hung ding ho chu hin sol hih uvin. Africa gam a lampi umlou ahi. Nangnoi, lingnoi, khaonoi, songko, thingko a kilem a, lam kijot a, kho kiholdoh a, Pathen thu kisei ahi. Kum 5 Pathen na atoh jouvin, nisa in akahna in asam ho akil gam tan. Ama Scotland gam mi, England gam mi, lekha peh banga mi ngou pa chu apum achangin avom doh tan. Kum 5 jouvin in langa ahung kile in ajinun ana hepoi atiuve. Chomkhat jouvin ajinu apuiyin, adammo jeh in ahung nungthah kit in, Africa gam a hitichun Pathen na atongin ahile. Chomkhat jouvin, nikhat hi aloipa toh Pathen thusei a hung kile hon chun, buh neocha khat ahin, katao nom e, nang polanga eina ngai in atin. Adilsu in ataovin, pung 1 ahitan, hung pot lou. Pung 2 ahitan, hung potdoh lou. Sot thim ahi phat a hung pot lou phat chun aloipan, kot agahon a agavet le, adilsu pumin, tao pumin, Africa gam a dingin ahinna, Pathen khut a ana pedoh in, ana thi tai. Hiche phat chun Scotland gam hon kami kasa ahiuvin, England gam a vui dinga kakipoh ding ahi tia ahung lah got uleh Africa te anom pouve. Nakilah diuva ahile David Livingstone hi atahsa kilah unlang, alungthim vang kalahdoh diu. Ajeh chu alungthim hi Africa a dinga apeh ahitai. Ahat chu aladoh uvin Africa gam a avui tauvin. Ni 90 tobang hi embalm kibol jouvin, kengin lam ajot uvin, alung chu border chan a agathah uvin. David Livingstone in ahinna hi, hiche gam a dinga apeh ahitai. Na lenggam hung lhung hen Africa gam a. Na lenggam ahung lhung e Ecuador gam a. Na lenggam Manipur a hung lhung hen. Tuni in Pathen koma itaonau ihen lang hile, Pakai na lenggam hiche gam a hin hung lhung hen iti nadiuvin tuni in eimaho India gamsung jeng jong veleu hen. Oipi Ngailhing le Pastor Akhai in Pathen na agatohna, Andaman Nicobar a kum 30 lang Pathen na agatoh a, tsunami a tui island ahi jeh a chu gam neocha ahi jeh a chu twikhanglen sangpipi a tui hung kidil chun, achup gam ding hitam tia van lang asan hon a kap hon a taona nei hon a. Hiche lai mun komcha khat a chun, Andaman Nicobar mun mama hin island khat, kilometer 3 by 7 neocha khat bou ahi in na. Old Bazar a pat a Salbung chan ho vel bep. Alet dan chu Teising a pat a Saidan cha tabang kah bep ahi in. Hiche kah kol sunga hin mi 100 200 tabang Northern Sentinelese kiti ho aum uvin. Tuni chan a koima agamsung uva valut kha nailou. Amaho jong hung doh kha nailou. British hon mi thum tehsepu khat toh chapang ni ana puidoh uvin ahile, eiho an neh ho neh theilou jeh uvin, tehsepu athi in chapang khat jong thi tan ahile, adam pen chu aga nungthah uvin. Tuni chan in gamsa banga vannoi koima mi toh kikom mat lou. Thingga, songga aneh uva, hichea chu gancha hina hing nalai. John Chau kitipa, kum 26 bep a chapang, American chapang pa chun, Pakai, thina kul khu, Satan kul, Northern Sentinelese a tuchan geiya nahuhhingna thu kisei nailou. 21st century hita. Miho lenna lengta, rocket a lengta, min computer choita, mobile phone khut a choi gamta. Ahivanga Northern Sentinelese hon lekha jong sim thei nailou. Jesu Christa huhhingna kipana thupha sang nailou. Kei kaga che a, Satan kul khu a hi kaga che ding ahi, atin, aga che in. Gal a ngaman hon aseinauva chun, John Chau Northern Sentinelese alhun lhun chun, hiche miho chu, sil lou cheng lou ho chu ahung doh uvin, ama chu tengcha in asunlih uvin, alung chu gammang lah a akikailut tauve ati. Ole, hiche miho chun itile huhhingna thupha ajat tadiuvem sopite ho? India gamsung thu isei u ahi. Tuni chan a India government in jong koima lut ding aphal louna mun a koi che ding hita. Pakai Jesu ahung kit tengle, America a pat a mikang hon agam uva keihon kahin sol uvin, huhhingna thupha nahung hil uvin, napengthah uvin, Christian nahitauve. Ahinla nangho India te mama in nagamsung uva Calcutta a pat a gamla lou ahin, Northern Sentinelese Island gam a, Northern Sentinelese ho koma huhhingna thupha sei dinga chu, sapkangte khat hung thi nalai dinga, ahilou ahile midang gam khat, Scotland mi, England mi, America mi ho hung nalai dinga nadei u ham? Tunin khangthahte ho, challenge kabol nom u ahi. Pakai nagam hung lhung hen. Pakai na lenggam kikeh hen, huhhingna thupha, vannoi muthim salvah hen tia Christian ihinau kum 100 mangta ho, tahsan chate hon mission month lhakhat imang uvin, ini chon uvin, taona inei uvin, Pathen lenggam kehna ding tin maicham ilan uvin, gamthim bom ikoi uvin, missionary isol uvin, apha soh kei e, ahinla koi che dinga nagel ham? Mission board hon interview abol a, apass ho bouseh in Pathen thu asei dinga nakoi ham? Amaho bouseh chol chol dinga nagel ham? Tuni in nang jong Pakai in nadei ahi. Nang jong Pakai in alenggam a che dinga, Jim Elliot tabanga, John Chau tabanga, David Livingstone ho tabanga Pathen in che dinga nang jong nadei ahi, sopite ho. Evangelistic taona. Pakai na lenggam hung lhung hen. Evangelical ho taona. Missionary taona. Pakai na lenggam hung lhung hen. 1040 window kiti vannoi leiset a hin mi tamtah vannoi leiset a tam penpen ho hi 1040 window kiti vannoi leiset a kim lai a hin, hilai hin acheng e atiuvin. Terrorist tamna pen, gilkel dangchah tamna pen, gucha lacha tamna pen, gal le tol tamna pen, mi jong vannoi leiset a dinga 70% tabang, ja lah a 70 tabang hilai cheng ahin. Huhhingna thupha jakha lou atamna pen jong hilai ahi ati. Tuni in koiham ache ding? I Pakai u Jesu in changlhah pheng nga le nga ni a mi 5000 avah uva chun, ahom ho chun, changlhah ho chu paipeh dimdim a achoi uva, agahop lai chun miho chu line a agol gol a tou u ahin na. Ahile changlhah chu achoi tauvin, nga khat in achoi in ache tauvin ahile, amasa line ho chun changlhah chu akilah uvin ane tauvin. Avel in Simon ho, Peter ho, ahilou ahile, Simon Peter, Andrew ho, John ho chun changlhah chu ala kit uvin, ache kit uva ahile, first line, second line ho chun changlhah chu abon in kilah chai kit u henlang, nga jong kilah chai kit ta. Athum veina chan in Jesu a kona changlhah le nga pung ho chu achoi a ache kit uva ahile, line a tou ho mama chun ana kilah kit u henlang, in langa kapoh ding, kaji kacha ding tin changlhah chu ana kilah u henlang, nga ana kilah kit tau henlang ahile, chomlou kah a nung langa tou hon, hilanga jong mi khat beh nan sol uva pha hilou ham? Aja sasa ho, ane sasa hon ibola ane ne u ham? Nang le kei in hiche lai houin muna 1000 vei, 10000 vei kikhom ta a, huhhingna thupha 10 vei, 100 vei kija a, Bible jong 10 vei, 100 vei kisim chai ta a, min Bible ipi ahi jong he nailou um a. Vahchoi la sah ji he nailou um a, lekha sim ji he nailou um a, Jesu koi ham ti he nailou um a. Bihar a chun Pathen thu aseinau a chun, missionary khat in Bihari pa kom khat a, Jesu nahet tam sopi, क्या आप यीशु को जानते हो क्या? Aman ipi asei em itile, khatvei ni a chu hilai a lamkim a khu sangkhol kang a kisil a, mun sang lai khat a ding a chu. Thu asei ahile, mi ijat ham khat akoma kikhom uva, ama chu Jesu hile akilom e ati, ati sa. Bihar hon jong, Bihari hon jong Jesu koi ahi ahet nailou. Missionary khat chu Jesu a agel dan u ahi. Min Jesu koi ahi jong he nailou. Ahinla nang le kei ane sasa hon ineh a, idon a, ane nailou, aja nailou, achang nailou ho koma koi ham ache ding? Evangelistic prayer. Nagam hung lhung hen. New Zealand koma island khat aum in. Gibson Paton kiti pa hin aji acha kipui in missionary dingin ache. Hilai gam alhun chun ipi ti ham iti ahile, agam sunga hin sillou chenglou tribal ho lah ahi. Hiche lah a chun ipi ti tam iti ahile, aum le abel ho hi jan le ahung guhpeh jiuvin. Aum le abel lhoh mang jeh u chun bel khat bouseh a bu jong, me jong, hiti chun akihon in ahile, chomkhat jouvin aumna mun a thoukang atamin, ganhing atamin, akisuh lou jeh in natna ahung lang tan, achapa ahung thi tan. Ati phat in Paton Gibson chun ipi abol tam itile, acha chu aman akivui tan. Akapi ding jong umlou, alengkhompi ding jong umlou, atoupi ding jong koima umlou. Ajinu toh lhan chunga akap lhon in. Pathen thu asei in, hiche gam a chun Pathen na atong jingin. Chomkhat jouvin ajinu jong hitichun ahung na kit tan. Damlouna ahung thi kit tan. Achapa kom mama chun lhan alai in. Hitichun ajinu jong chu avui in, kapi ding umlou, toupi ding umlou, lengkhompi ding umlou. Akeng langkhat achapa lhan chunga, akeng langkhat ajinu lhan chunga akoi in, van lang asangin Pathen koma, Pakai, hiche island sunga hin, hiche twikol gam sunga hi Pakai kachang kahitai, atin Pathen koma akap jah tai. Pathen in, Gibson, kinunghei in lang twikhanglen khu ve in, ipi ham namu? Gibson akihei ahile, Pakai, hiche island, hiche gam kahung lutna kong chu kamui. Pathen in, Gibson, ipi nalo ding ham hiche khu? A in a alut in, heicha aladoh in, hiche island gam chu kajo lou tengle kakinungle na ding ahi, ti dan ahin. Kong chu atu teltel in atubong in, abong ho chu ahin ladoh in, vapam a chun, twipam a chun, abon in mei in ahalvam in. Ahalvam jouvin Pathen lang vekit in van langa, Pakai, tun vang hiche island a, hiche twikol gam a hin kachang kahi, ti. Pathen in adih. Ahinla ken kaumpi ding nahi. Kei toh itoh ding ahi. Pathen na kum sottah atongin. Gibson Patton in hiche island ahung lut chun, hiche gamsunga um tribal ho chu, thinglhang mi sillou chenglou ho chu khatcha lekha sim thei aumpon. Christian jong khatcha aumpon. Ahinla, atehset khonteh nunga, agam langa akinungle nikho chun, hiche island gam a koima Christian hilou aum tapoi tin. Abonchakeuvin mihon Pathen ahou tauve tin. Hallelujah. Mi khat Pakai a dinga kipedoh. Ahinna Pakai a dinga phal ngam. Aji acha jong Pakai a dinga hichelai muna vui ngam a Pathen a dinga akipehdoh tengle Pathen in vannoi leiset hi ahol ding ji ahi na. Tunin bijang ho lah a i um diuvem? Nungah ho, gollhang ho, ahiloule nupi papi ho, Pakai ken jong kabol thei sun a. Nanga dingin Pakai tuni hin, neisolna mun, neisolna lah, lou ne ho lah kahepoi, kasopi ho lah kahepoi, gamnoi thingnoi ho lah kahepoi, kagamsung u, kanamsung uva, ahiloule gampam a nathu helou ho lah, hoilai mun hijongle Pakai. Bank manager kahi maithei ahi, engineer kahi maithei ahi, doctor kahi maithei ahi, ahinla Pakai nanga dinga missionary kahi ding ahi. Na huhhingna thupha hi amasapen in koi inge katin, na huhhingna thupha phongjal dinga kal kason ding ahi, iti ngam diuvem? Tuni in kanaote ho, nungah gollhang ho adeh in kahin challenge nom in. Anina a, hiche taona hi, na lenggam hung lhung hen kiti hi ethical prayer ahi na. Hiche ethical prayer chu ipi ham iti ahile, Pakai na gam hung lhung hen kiti pa hi Pathen lenggam ahung lhun ding ahile, thutah a vaihomna, thudih a chonna, koima jou bol louna, nehguh chahguh umlouna, kitahna, ninglhinna, ken kaneh sangin min ne jo hen tina, kingailutna in eikan khom u ngai ahi. Hiche chu Pathen lenggam ahung lhun tengle um ding ahi. Thupi tah a alhun tengle kati chu Jesu in adei le aum dinga adei chu tuni in nang le kei eisol u ahi. Tuni in Jesu chu Chief Minister hita hen lang, ahiloule Jesu chu Prime Minister hita hen lang hile India sunga itobang in anom tadem na. U Lunminthang maimai DC ahung hi a bon. Jingkah seh le Nemsem hoi lasah kingai ngai jeng na cable a hilou ham na. Achim jong nom maithei hoi in, ahinla kei la ngai kasa in, nom kasa in. Nemsem hoi la ahung kithan lai tah ahin. Aman jong Pathen la hi ngai jeh chun angai chim pon. Adang ho jong. DC khat maimai in jong kati chu, maimai katina chu, aneo katina ahipoi. District sung khat maimai a bon, jingkah nilhah a Pathen vahchoi la TV a mihon avet ding adei jeh a chu alha thei ahi ahile. Jesu tuni hin leiset pumpi a leng ahilou ahile Prime Minister, DC hung hile itobang in anom chom tadem. Hiche dinga chu Pathen in nang jong DC dinga, SP dinga, nang jong Pathen in Prime Minister dinga, ahilou ahile nang jong Pathen in gamsunga kitah dinga Pathen in nandei ahi na. ST Sangliana chu Bangalore a ihet soh kei diu ahin, SP ahi lai chun. Nikhat hi ajinu bazar kai in MG Road a achen, Brigade Road a khun, a busy, a busy, gari chu dim jing, ipi a kenga chen ding ong jui lou ahin. Hilai tah a chun ajinu chu SP jinu ahi jeh a chu car chu lampam a apark dan ahin. Ole traffic police hon aman tauvin avet u le SP pa jinu, Sangliana jinu ahin. Sapa acall tauvin, "Sir, madam in car hi adihlou mun a park abol ta ahi la. Car hi adihlou lampam a angah ta ahi," tile ST Sangliana in, "Fine bol tau, agan agang in. Na, kajinu hijongle fine bol uvin na." Mihon, "Sir, jan le ipi nabol jui am?" Ken sun le Bangalore khopi sunga kinah kibou tam umlouna dingin SP khat hina in kave in. Jan teng le Pathen in aven dingin katao ji e ti chun na. IPS cadre training achai a, IPS a nohna toh apat ding nikho chun, houin sunga agalut in Jesu salam agabol e tiuvin na. Ahoi chilai chu Jesu um dem cheh pon jongle pulpit langa chun ST Sangliana in salam agabol e ti. Tuni in Pathen in ST Sangliana tabang, ahiloule SP khat, DC, Commissioner hihen lang, Secretary hihen lang, Chief Secretary level a, Governor level dingin jong Pathen in nadei in. Tuni in a Jesu chu hunga DC a hung tou ding hilouvin, nang joh chu Pathen in achanu, achapa joh chu tuni in alenggam lhunna dinga, natong dinga nadei ahi. Ethical prayer. Rwanda, Africa gam a, Rwanda gam hi 80% Christian ahi. World Evangelical Alliance kiti, vannoi leiset pumpi a Christian ho jouse kikhop khomna Mission Conference America a um chun, Rwanda a pat numei khat hi ahungin, kum 100 masang chun Rwanda gam a, Rwanda kiti hi Kenya kiti ho, Uganda kiti ho kom ahin na. Africa dia gam lailung tah ahin a map a. Hiche nu chun ipi asei em itile, kum 100 masang chun kapu kapa teu Christian khatcha aumpoi. Tuhin Christian hi 80% kahi tauvin. Ja lah a 80 tabang kahi tauvin. Ha tam a tam jo. Pathen in pha asah le kum 10, 20 kah a hi Rwanda gam hi apum achanga Christian hiding ahitai atile, mi jouse ading uvin, khut abeng uvin, Pathen avahchoi uvin. O Pakai Jesu in Matthew bung 28 chang 19, 20 a, cheuvin lang vannoi leiset thilsem ho jouse koma seijui gasem tauvin, huhhingna thupha galhangsam un lang seijui gasem uvin ati chu, eiho phat sunga hi guilhung ding ahitai atiuvin, miho akipah mama jeng uvin. Ahinla Rwanda gam sunga ipi lhung ham nahet uvem? 1996 kum a chu genocide, Hutu ho le Tutsi ho kikah a, Rwanda gam sunga hin nam thum aumin, eiho Naga, Kuki, Meitei ti tabang uva, Hutu te hi 80% ahiuvin. Jou teng le Tutsi te hi 15% ahi. Chujou teng le Twa ati ho, Pygmies, mi neo ho, aneo a neo ho, amaho hi 1% tabang ahiuvin. Hiche ho lah a Tutsi 15% ho chun vai ahom jeh u chun Hutu ho chu 80% ho chun meithal, chem, mol, tucha, heicha in June, July, August, hiche lha thum sung hin mi lakh 10. Na, Kukite jouse lakh 10 vel kibep ding ahin na, muntina um ho toh kikhom le. Lha thum sung in mi lakh 10 kichena chemcha ho kisana kithat u ahi ti. Ajeh a numeinu chun ipi asei a, America a 80% Christian kahi tauve. Hoilai a um hitam 80% Christian ho chu? Lha thum sunga mi lakh 10 kithat uva genocide umna gam chu. Pakai, na gam hung lhung hen. Vannoi leiset pumpi Christian hiding hilouvin, Jesu nungjui, na, Pathen lenggam hiding, Jesun vai ahomna hiding, Jesu thu bou a chena hiding. Jesu lungdei kibolna gam hiding. Hiche chu, hichu Pathen in atao dinga eidei u chu. Amin maimai a Christian hi a. Tuchung gal ito uva. O, rally ikipat nau jong chu, isopi ho, inko, Naga ho toh, tribal ichan khompiu, Christian ichan khompi ho toh, ibol khom u ahin, ahinla. Eiho chu dalha in ium uvin. Phai a KCC building ho, office ho kihalna ho. Ahilou ahile KBC houin ho, ECI houin ho akihal jou chun. Akoma Tangkhul ho church, akoma Rongmei ho church, akoma Liangmei ho church, Kabui ho church, Phom ho Paomei ho church chun. Hiche jingkah Pathen ijah chun, Pathen ijah jingkah chun, Jesu vachoi un, malaiya Calvary a thi chu, Jesu vachoi un, thilsem kidang kageldoh kom le, Pathen loupina ho akiphong e ti diuve. Illegal immigrant kiti ho jong hi Naga ho a pat ahi. Meitei hon Naga ho a pat a lahson ahi. Pathen in i Sunday school uva Edom mite chunga Pathen alungdam louna, Pathen alunghanna, beithei louva kasuhmang ding ahi atina chu ipi jeh ham itile, Israel te, Judah te chu Nebuchadnezzar le Babylon ten abol genthei lai tah uva chu Edom te chu cheuva anei agou a kakichom u chu. Chujou tengle galjam a hung hong chu lhunna ding pema lala, avan anei agou jouseu achompi uva, a in ho chu asuhlhuhpi jeh u chun Pathen in Edom te chu Esau chilhah ahin, Esau chu Jacob upa ahin. Pathen in nasopipa lainat theilou, na Christian chankhompi lainat theilou, it theilou, ipi Christian nahim, ipi Jesu nungjui nahim. Houin hoi hoi sa uvin lang, in thupipi bol jongleu chun, nasopi nangailut theilouva, nasopi galjam ho nakhoto theilouva, nalainat theilouva, amaho suhmang nading le amaho chunga gal akibol hi aphai tia nalungthima naum matna chu Pathen in Edom mite koma kasuhmang ding nahi. Nagam hung lhung hen. Pathen lenggam ahung lhun tengle vang, Christian khat chun, Pathen lenggam ilah uva lhung ahi ahile, Christian khat chun Christian khat lainatna, Christian lou jong hepina, ngailutna dim ding ahi. Hiche chu Pathen lenggam ahina. Rwanda gama Tutsi, Hutu, Christian ho tuni in ikikheh nau um am? Athah beh a ikingaito diu nom um kasa in. 1945 in Hiroshima a bomb akikheh jouvin, Japan Emperor pa kisurrender louva agel jeh u chun, America ten khopi khat a kheh ding atup u ahin, hijongle Nagasaki joh a chu kheh dingin meibol ana kai jeh chun plan abol uvin. Achunga crew member alim ahin 10 aumin, 13 ahiuvin. Hiche B-29 lenna a tou ho, a pilot jong, captain jong, asunga tou ho jong, abona Christian, Jews khat ajaovin. Chuteng le Catholic ni ahin, adangse Evangelical Christian, Baptist ngen ahiuvin. Hiche chunga alen lai uva, Nagasaki khopi chunga alen lai uva, Nagasaki ahin vetsuh uva ahile atom bomb akhehna diu chu cross chu val le in akimu e ti chu chunglanga pat in na. Hiche ni jingkah chun pung 11 minute 2 a chu Nagasaki a Urakami Christian ho chu Pathen avahchoi uva kikhop lai tah u ahi ti chu. Urakami Christian ho hi Japan lengpa in kum 200 sunga changvai a avai a, amu muna a, na Pakai u Jesu banga tia thingpel a ana khetbeh a. Akikhopna mun uva sepai ho asol a, apolanga Jesu lim tol a akoi a, achon ngam lou lou chu akaplih uva. Achon ngam ngam a chilset khum khum ho chu ahing hoi a, Japan lengpa in ana bol genthei ho ahi. Chomkhat jouvin lengthah achate khangin themcha khat Christian ho songko thingko a kisel ho chamlhatna chomkhat ahung um jeh chun, akiselnauva pat in songko thingko a pat in hung doh in Nagasaki khopi a houin ahin kisah uvin Pathen ahin hou tauvin. Mi 6000, 7000 tobang, hiche Nagasaki khopi sunga chenga Pathen kipah tah a Christian a Pathen hou theina anei u chu akipah uvin. Ahinla, August tarik 9, 1945 hiche jingkah chun, achung langa leng Christian pilot ho, achung langa leng Christian captain, Christian crew member, atom bomb lhana ding le, mehna ding le, kheh lhana ding le, atola sekhahna ding mun ve ho mama chun chung langa pat in ahin lha tauvin. Chomlou kah in atom bomb chu chung langa pat in ahung kheh in, leiset a pat a meter 500 vel a atom bomb chu pressure a kon in ahung poh jah tan. Second 1 sanga lhom jo in, anoiya kikhom Christian ho chu mi 6000 tobanga sim akimvel a cheng ho pumin, second 1 sanga lhom jo in vutvai kisugam tauve. Apet tah in mi 60000 tobang Nagasaki khopi sunga athi in. Ajo in asei uva ahile phat chomkhat jouva reaction jeh a thi ho pumin 120,000 athi uvin. Japan ho doctor Christian khat in America Christian ho koma lekha athotna a chun ipi asei ham itile, ka lengpau, Japan lengpa in kum 200 sunga eisuhmang joulou Christian ho, nangho Christian ho mama in second 1 sanga lhom jo in plastic meiya kihal a kijel a vam bangin second 1 sanga lhom jo in nathat gam tauve. Ipi Christian nahiu ham? Na Bible in thagam dinga nahil ham? Na Bible un na Christian chankhompi ho gotna, bolgentheina hung sohcha a Pathen hou ho chu that dinga nasei ham? America Evangelical Church tamtah jachatna in alu uvin, Japan te koma Pathen thu sei ding ngam tapon. Ethical prayer. Pathen koma thil dih bolna ding le, thudih a lamjotna ding le, na phatona ding le, adih dinpi ding le, chonphatna natong dinga taona ahi nahi. Achaina thusim khat kaga sei nom a chun, ethical prayer katina a chun, thil dih bol dinga taona, Pathen lungdei bang bol dinga taona ahina a chun, Cuban Missile Crisis kiti ana umin. 1962 lai chun Cold War aumin, Second World War jouvin, Russia te toh America te hi John F Kennedy khang ana kidou jing uvin. Ipi ti tam iti ahile, Cuba a hin Russia te submarine twi noiya pat a, jahaz achung langa pat a kimu lou, kimu thei lou, hol hahah jeng ahivanga, anoiya nuclear, atom bomb apoh ho chu, Hiroshima le Nagasaki a atom bomb kikheh pen sanga vel 100 a hat jo ahi ati chu. Hiche atom bomb chun Nagasaki a khatvei akhehna chu mi 120,000 athi le, khopi khat vutvai asoh ahile, Cuban crisis a Russia hon missile a apoh uva atom bomb ho chu vel 100 a hat jo ahile, America te khopi 100 vutvai soh ding tina ahin. Chong chu khat bou. Ahinla missile submarine a chu apoh u ahin, tam deu. Achung langa America ten, Russia te hin Cuba chu America toh kinaicha ahi jeh chun, hung uva America hi attack eibol got u ahitai ti ahet phat uvin, chung langa pat in lenna aleng uvin, twi noi lah chu aginchatna mun mun u chu bomb asep tauvin ahile. Hilaiya officer khat, Vasily Arkhipov kitipa, Russia pa hi second in command captain ahin. Hiche submarine a chu nuclear hi kap ding teng uleh mi thum in permit apeh ji dan ahin. Mi thum in command permit apeh le bou kikap thei ahin. Ni teni in America ten ei attack tauve, nuclear chu lhau tin America chu vutvai soh taute ati. Hiche Vasily Arkhipov kitipa hin ngaipoi. Angaipoi. Ichan hijongle ibol lou diu ahi. Phat chomkhat jouvin polanga hung potdoh uleh, America ten nuclear ho ipi ho ana lhauva gal akap u ana hipon, ama bou kivenna dinga ana bol u ana hikhan, khonung in ama hi Cuban Missile Crisis a kona vannoi leiset huhhingpa tin title ana peuvin. Ajeh chu chuti lou hen lang hile, tuni heuvin, Russia ten nuclear hi 6000 val anei u ahin. America ten 5900 tabang anei u ahin. Hichea 5900 tabang nuclear kiti chu, nuclear khat chu atom bomb sanga 100, 200 vei a hat jong in ahi nalai in na. Leiset chu kichai thei ahin. Mi khat in bol lou ding ahi, toh lou ding ahi, Pathen thilsem suhmang lou ding ahi, nangho nom le chun jong kei kanom poi tia dihtah a apan thei ahile, mi tamtah a dinga hinna, Pathen lungdei lam ahi. Tuni in i dinmun uva, tuni in i Christian hinkho uva, i insung uva, i houbung sung uva, Pathen in nan pansahna mun, Pathen in nan koina mun a chu, Pathen a dinga napan hinam? Pathen lungdei bang nabol hinam? Mi jousen aphalou bol hen lang hijongle, Old Testament a chun, mipi chonsetna bol dinga, mipi kijot dupdup namu tengle, anungjui hih in. Na. Mi jousen bol ta a, ei'n jong bol thei hilou ham? Mi jousen kani leilou a, mi hausa gam ta a, ei jong genthei thei a, iji cha val a la kium a, ei'n jong ga bol jeng thei hilou ham na. Tumasangin Mamang toh, kapate ho toh, Tuilup jang a thusei in kache le, U Thangpao, kapachat mama khat chu ipi ham iti ahile, akhosung a hin koima kani lei alhosah pon na. Tuilum jang ten kani lei lou le, nang le kei in ihet ding hilou chu ana. Kani lei lou lou chu akhosung a pat in adeldoh in, koima achensah pon. Koimacha kani lei alhosah pon akhosung mi ho. Ama gamsung sese chu thingmang let in aumin, Koupao Thang in ahet ding ahin, khatvei vei sakap in ahung ji e tin. Akhosunga ajinu in, U Thangpao koma in sa tate, haosa ahi lhon in, in jong kilom dom in bol ite tile, i khochaga ho in ahoilou aum nalai e, chate kho, a in asahpi. Ajinun in sa tate tukum beh atile, ilanga te in khu se nalai val lou ham na. Akhochaga te in hiti chun, aban ban in in 25 kasahpi tai ati. Akimvel a haosa jousen, akhochaga ho kani lei alosah uva, tax akila uva, jeep le car akicho uva, in akisah uva, nomtah um. Ahinla aman, mi jousen bol jongle ken vang kabol lou ding ahi. Ijeh inem itile, kakhosunga Pathen lenggam lhung ahi. Hallelujah. Haosa khat in jong chuchu abol thei ahile, nang le kei in ibol thei lou dia. Tuni in kingaito diu nom um kasai. Athumna le achaina dingin point nga ahi ni jongle athumna chana chai ing katin asot tan. Na lenggam hung lhung hen kiti taona hi. Vana um ka Pau, na min kija hen. Na gam hung lhung hen, na lenggam ka lah uva hung lhung hen lang, na gam hi ahi na dei bang tah in, vana na lungchan akim bangin leiya jong na lungchan kimna gam chu hung lhung hen ka lah uva. Bijang khosunga, Churachandpur gamsunga, keiho Kuki chate chenna jousea, na gam hung lhung hen. Ti hiche taona hi ahung lhung ding. Nikho khat tengle hung lhung teitei ding. Pathen in vanthah le leithah asem a. Revelation langa ivet ahile, vanthah le leithah Pathen in asempa chu vana konin ahungin leiset a na. Eihon vang ivon chikei thi jou tengle, van gam ilhun tengule, lam dutdut a isah u chu na, van gam eiho chenna ding ahipoi. Pathen in vanthah le leithah asem a. Hiche chu Pathen a kona aman ansol a leiset a hi, ama toh ichen khom diu. Ama leng hiding. Nang le kei lengchanu, lengchapa ihi diu. Pathen toh tonsot a vaihom khom diu ahi. Hallelujah. Hiche chu hung lhung ding ahi ti Pathen in adei jeh a chu nang le kei tunia hi alenggam a natong ding le lengchanu, lengchapa a leiset a eikoi u ahi. Tunia hi leiset dalha a vangam che loiloi din nanga la ahile mi thase nahi. Kitah lou, sohpha chom lou, talent nangma vuipa, vuinu. Pathen in ibola hiche Tuibong area Bijang khosunga ilampi ho vutvai khu le lut a koi a, semphat koi semphat ding ingah u. Ichate inauteu ventup jou lou a, lou le ai nea kingolsah a dima um ho hi, Jesu mama hunga, ahung suhdam a, Mitcho ho kho hung musah a, elbai ho lam ahung jotsah a, athi deh deh a lamsah lam langa overdose a um ho khu kaithou dinga Jesu i ngah nalai u ham? Pakai na hung kit tengle thil jouse kikhel intin, Pathen in thil jouse sempha tante tia i koi u ham? Sohgilou, panna bei, mi thase. Keiman ka tuna lou a ka at ji a, ka thena lou a ka khop khom ji na het le, ka sum chu, sum veipung na neina koipeh le iti ham ti chu na. Tuni in kingaito phau te, i toh ding um ahi. Revival i houbung sung uva lhun a, i insunga lhun a, eima hinkhoa lhun a ahile, mo um thei dinga Pathen eikoi u ahipoi na. I khosung veu te. Houin hoipen jong sau te aphai. I khosung u jong athengset hisah u te. Hiche jou tengle i kimvel uva, mi jong akham ava ho jong boipi u te. Thilpha Pakai a dinga, hiche lai muna hi, i kipatsahna di ho gelpha kit u te. Nagaland a Pathen thusei a ka chena, akhomin seipong katin. Ajole Nagaland ho khat na um kha leu chun. Haosa hon, in pha, in hoiya, i chena. I khosung hi i ventup uva, in det na kisah uva na chen diu ahi. Nagaland in na dalhah lhah lou diu ahi. Hiche Medziphema area, Ghaspani area, Khaibung, Mawa, Molvom, kiti ho jouse khu, phaicham lena len khu. Muivah in agamudoh nin akap e atiuvin. Eimi ho adimma kigol a, phailei lentah khu, Lamka tol phailei ti hi atoupha u ahin. Ahinla tun 10% bou eimi ho ahitan. Hijeh chun na jamjam sang uvin in det kisah un lang hoitah in cheng un ti hi khatvei ka thuseina kasei khan ahile. Kum ijat jou ham khat in thusei in eikou uvin. Ahaosapu chu eila dingin ahungin khangthah chakhat ahin. Dimapur a pat gari in eipon lampi a chun. Pastor pa, khatvei a na thusei chu ken jong ka geldoh in. Nang na hung thusei jou jou chun, sum ka kholin, building in hoitah khat ka kisah e, atin. Ale, aphai, aphai katin. Ka lhun a, akhochaga ho ka doh le, NRGS sum ho jouse akhop a sa e, atin. Itobang lom lom a chu ka nei poi, ka nei deh poi. Ipi chu hijongle, aman na lah kha chu in hoi kisah ding ti pa chu hi dan hile kilom in. Pathen lenggam ahung lhun tengle Zechariah in ana mu chu. Ipi ham itile bung 8 chang 2 a pat chang 13 chan a. Khatna a, akhopi chu khopi kitah kiti ding ahi na. Tuni in i kho ho, i khopi ho hi khopi kitah akiti theina dem? Churachandpur hi suicide town hi chu. Suicide city ahi Churachandpur hi. News a umlou a, statistic a umlou jeh a, news hon aikhat lou thu ahi. Aguh a, akikhailih a, akithat hi atam atam, depression jeh a, kikhailih atam atam ahi. Khopi kitah. Khopi hing, khopi nom ahina dem i khopi u hi. Tunin gelpha ute. Pakai vaihomna gam chu Zechariah in gao a ana muna chun, o, akhopi chu khopi kitah kiti ding ahi. Nehguh chahguh umlouna, jou le nal a kibol umlouna. Ka naonu, he un natin songgel a lhalai. Audit bol ahin. Sahlanga haosa ho lah a audit aga bol tengle, jou sei ding anop lou jeh chun, ahina bang banga audit abol ahile, khulang side haosa tamtah in ka u phone ana bol jiuvin, nanaonu lungset tah in ana phoh in, themkhat khat eijih lhempeh u hen na. Aman adih bang banga audit abol ahile fund kamu talou diu ahi tin. Hiche contract basis a natong auditor neocha khat toh table jong neilou nu in, audit adih a abol jeh maimai a haosa tamtah ati kithing uva tija e ti chu. Achuti ahile eihon jong hiche ho sanga chu tamjo ibol theilou diu ham na. Khopi kitah ngainom a umna ding e na. Bijangte kitah dan, ECA houbung mi ho kitah dan. Ahinkho le a inchen a khosa u, athilbol jouse uva khu kitahna dim ahi. Achateu jeng jong ivet ahile kitahna dim ahi. Intile kipa um di dan na. I umna mun mun uva, khopi lena KWSO ahilou le eimi ho umna jouse a, Bijang chapang kiti phot phot chu, Bijang numei kiti phot phot chu, Bijang mi officer kiti phot phot chu, a office a nehguh kibol theilou ahi. Office a bribe aum thei poi, ti thei le. Khopi kitah, houbung kitah te, anina a, amol a lhang ho hi, chang 3na a, Zechariah bung 8 chang 3na, mol theng, lhang theng, kiti ding ahi, ti chu na. Gal langa imol ho jouse, eiloi neo lai jeng in jong thingphung lentah tah mu thei aum in na. Abon in achai gam tai. Hengkot mol a gakaldoh un lang ahilou le, Thangting mol gakaldoh un lang gave leu chun, imu phat na chan a mol le lhang jouse chai gam ta. Ju le va ham ja ding um talou. O, a at lai le, nungah gollhang taona tamjo mang. Ponbuh neocha cha plastic a kai uva, koi jinei sa, jinei lou umlou, numei pasal umlou, ahon jang a geh khom a, ipi abol u kihe talou, neh thei a tui jouse khulai a kijoh, music toh dance toh, hilai a chu kani a na, iji ichate inaote ho jouse, khulanga umna mun um gam ta. Hiche chu lhang theng iti kiti ding ham? Sodom and Gomorrah lhang hilou ding ham? Na. Zechariah in vang, Pakai lenggam lhunna kho le gam kiti chu, gospel in asalvahna kho le gam kiti chu, lhang theng kiti ding ahi. Hui theng, thing le go hoitah kena, ju le va dimna, kitahna gam, kitahna kho, kitahna mol kiti ding ahi tin. Athumna a, miho damsot ding ahi. Tehse mu ding um be talou na. Masang lai chun Bijang jeng a jong, Songgel a jong, ikikhop a ahile tenggol kiphu a houin kai jong mi aum in na. Tulai in tehse jong mu ding aum tapoi. Kanu hat lam ho bang hi ateh pen dan in aum doh tan na. Ingaito a ahile, Pakai in avai ahomna mun, Pakai leng achanna mun, Jesu kaleng nahi, kalheng e, kaleng nahi itina mun a chu, ipi bola miho hi damsot lou ham? Ibola miho hi thiloi a puldouna le maona ngen a hinkho iman u ahidem? Sopite ho, kigel u hite. Na lenggam hung lhung hen. Pakai na lenggam hung lhung hen. Ajeh chu na lenggam a hi miho damsot ding ahi na. Thi nikho a ihoulim teng uleh, Sam in asei, akikal uva damsot pen jong kum 70, 80. Hiche jong chu gentheina toh kamu jiuvin, kalengmang ji tauve ti hi Pathen in eitepeh u, 70, 80 ahin, athi phat alhing tai ti dan ihiuvin. Pathen in eitepeh u chu hiche chu ahipoi. Pathen in eitepeh u chu Noah koma mihing hinkho jong hi kum 900, 800 hilouvin kasuhchom ding ahi, kum 120 bou hiding ahi. Hiche chu Pathen titep ahi. Henge Adam ho, Enoch ho dam lai toh iteh le vang alhom nai. Ahinla kum 120 chu Pathen atep ahi. Japan a chu miho adamsot thei dan u chu, tehse ho jong chu kum 110, kum 115 dam jong mi um in na. Ateh iti teng le kum 90 chunglang ngen ahi ati. Mi adamsot thei ati. Pathen lenggam alhun teng le ilah uva mihing ho damsot ding ahi. Alina, alampi ho jong lampi bit, lampi hoi, lampi safe na. Ilampi ho hi ahoilou jong abang le Pathen thangvah um chu na. Hoilou a bon Bolero ijat ham khat amitcho el phai a kium ta. Bolero jong mitcho. Khatvei lai a thingkang phai a kiveto a Activa kiphu teni bang chu nasa tho lou ham na. Maicham asem louvin thingkang phai ten accident tam val e tin. Ilampi ho hi safe talou na. Amavang Pakai in vai ahomna mun a gari tol ho, lamlen a che ho jong safe ding ahi na. Chapang kigu, chapang kipomang ti maimai hitalou a, minu mipa jong amang kium. Gal jou a hi mi mang dih dih hi tam dihset ham kati chu na. Mi mang kihol hol jeng, lungdon a um dan. Keiho South Korea doctorate bol a kaga che lai u chun, kahung kile lang ding u hin, Doctor Pu Koupaothang hi aloipa khat koma aga che pa in, hiche thusim hi kasei chim jeh poi, ama kona kaja ahin. Aloipa hin airport a hung kile lang ding hin, ama ipi jeh ham khat in ka un he jon tin, ahung thah thei poi, achanu chapang chakhat ahung thahsah e ti chu. Mang lou ding ham. South Korea chu mi khopi neocha ahi jeh a chu agam chu khopi jouse chu, mun jouse chu khopi tobang ahin. Lampi la dim jeng. Ami la Seoul la chu khopi la chu thupi mong mong ahin. Hiche ho lah a chu hiche chapang hin kei hung thah ding chu gari jong ni vei thum vei kikhel ding nalai. Abang le train, abang le bus. Nacha mang lou ding ham chapang. Keiho gam a mi amang ngai poi na. Keiho gam a mi amang ngai poi. Ibola chapang ti talou, alen kisan jong mang thei ham eiho lah a hi. Khatvei laiya pasal khat kipomang pa bang chu na, gollhang. Athahat laitah, hoi laitah gollhang jong mang. Ama nom a mang loi, akipomang loi. Na. Ngaito teh u, ilampi ho hi safe ina. Nang le kei in tunia Pathen ilai houva, Pathen ivahchoi a ikikhop jing laiya hi, ilhang uva lampi lampam a hi, akham ava a ina, anopsa tah a lam a, ahilou ahile disco dancer bol a, lampam lamsa a hi, alhu lele, lampi neosa dim a um ahi. Pakai, Gospel kipana thupha ichang tauve, kum 100 alhung tai. Muthim a konin khovah imu tauve iti diu ham. Centenary imang tauve iti ding ham. Gospel a centenary mang ihiuva ahile, ikhopi ho, ichenna gam ho hi, gam kitah, khopi nom, khopi safe, mun bit hiding ahi. Vishal Mangalwadi in aseina a, Switzerland a kaga chena ahin kaloipa in, Switzerland gam a, keiho gam a bongnoi lhoh dan nan vetsah inge, chi, gache hite tin. Ken jong, hiche bongnoi lhoh pen tah, India a bongnoi jingkah nilhah a lamsah lamlang a lhoh dim a khu la katin. Ahipoi Switzerland gam a navetsah inge tin. Ken jong, ole, che te katin, kache lhonin. Khopam langa, mun jang lentah khat a hampa dum hiu hiu lah a chun bongpi thao tahtah ho ana um in na. Amun khat a kihen in. Akihenna mun a chun sum koina ding jong aum in. Abongnoi tena ding jong koh aum in, nou aum in. Chujou teng le khon kakichoi lhon chun liter khat khat kachoh lhon dingin kachoi lhon in. Bongnoi keinin kakilhoh lhon in. Bongnoi kalhoh dim lhon phat chun kasing lhon in. Sum chu kala lhon in. Achoi umlou jeh chun achoi koi ho jong chu achoi kitoh chet kakilah lhon in. Kahung kinungle lhon tan. Kidang kasa mama jengin mi umlou. Bongnoi keinin kakilhoh, sum jong, sum bom um. Achoi jong kikai a hung kichoi. Thipbeh in kahung lhon tan. Nikhat hi Muslim ho gam a hin Pathen thu kaseina a, mi gam a kitah dan, mi thutah a chon dan thusim kaseina a hin. O, Switzerland gam a Christian ho kitah dan chu. Bong jong aneite umlou. Sum jong um nalai. Abongnoi jong kilhoh ding. Sum jong kikaichoi thei nalai. Ahivang koiman lalou. Sun nilhum a hita chu um thei. Tin athusim kasei a. Hichea chu themkhat kahap be na. Keiho India gam hile vang. Bongnoi lhoh a che hon sum jousen kiguh intin hung tauvinte kati le. Kalah uva pangal Christian khat chu hanui in ahung nui e tin. Ipi jeh a nanui ham itile. Sap, asum maimai hilou. Keiho Muslim gam hile vang chu abong jong kakiguh diu ahitai tin. Asum jong kakilah diu, abong jong kakiguh diu ahitai tin. Kitahna kho kiti ding ahi. Na. Chujou teng le Pathen in vai ahomna gam a chun gamga jong pung intin, neh le chah pung intin, chujou teng le phatthei kondohna. Eiho a kona midang ho damna. Eiho a kona mihon kipana. Eiho a kona miho kihilson uva. Thenna hinkho, kitahna hinkho, Pathen lenggam chu hiche tobang ahi tina pa chu eiho a kona mihon amu ding ahi. Na lenggam hung lhung hen. Ti chu Pathen in tunia Pathen thu a ikilna nom u hintin, Pathen in athu ichan cheh din phatthei boh tauhen. Reverend Pu a kona na lenggam hung lhung hen ti thucheng.